Ҳбызшәа аҿиареи аихаҳареи хықәкыс измоу арҭ аицлабрақәа уажәшьҭа итрадициахахьеит. Агәахәара унаҭоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ашкол хәыҷқәа аицлабра иахьазҿлымҳау. Раионцыԥхьаӡа Гал, Тҟәарчал, Очамчыра, Гәылрыԥшь, Гәдоуҭа, Гагра, Аҟәа еизго акомандақәа еиҿкааны излацәажәараны иҟоу атема заа иҭырҵаауеит. Анаҩс аицлабраҟны угәы иахәартә еиԥш рдыррақәа аадырԥшуеит. Ҳара Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿынтәи ҳааит, ари аҩыза аконкурс, ари аҩыза ахәмарра ҳара раԥхьатәи иноуп ҳахьалахәу, ари Баграт Шьынқәба иоуп изызку, сынтәа иара шәышықәса ихыҵуеит. Сара сзыҳәан, сара сеиԥш, скоманда аҟынтә иҟоу зегьы рзыҳәан гәырӷьара дуӡӡоуп ҳахьаладырхәыз, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп еиҿызкааз зегьы. Ҳара ҳааит Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟынтәи сара. Ари ахәбатәи ашкол, ари хәаԥтәи ашкол аҟынтәи дааит. Ҳара раԥхьаӡа ари аконкурс аҿы ҳалаҳархәоит, ҳгәыԥ шьақәгылоуп хҩык ҳала. Гагратәи акоманда алахәылаҩцәа Цандрыԥшьтәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа раԥхьаӡа акәны ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аицлабра рхы аладырхәуеит. Дара агәыӷра рымоуп рдыррақәа аарԥшра рылшап ҳәа. Ҳара Гагратәи араион ахьӡала ари аконкурс ҳхы алаҳархәит. Ари еиԥш амасштабқәа змоу аконкурс раԥхьаӡа акәны ҳхы алаҳархәуеит, егьыс араион конкурс имаҷымкәа ҳхы алаҳархәын. Аноминациақәа зегьы ҳарзыҟаҵоуп. Сгәы иаанагоит ибзианы ҳхы ааҳарԥшып ҳәа. Очамчыратәи акоманда иалоу изныкымкәа рхы рыладырхәхьеит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа, ирҳәоит уи дара рзы ишԥышәа дуу. Ҩ-школк ҳауп ҳара, ҩыџьа Ҷлоутәи абжьаратә школ аҟынтәи, аӡәы аҩбатәи ашкол аҟынтәи дааит. Ҳара, нас, араион аҟынтәиоума, арахьгьоума, ҳхы алаҳархәхьеит акырынтәгьы, даара иаҳгәаԥхоит, ҳгәацԥыҳәоит, ԥышәа ҳнаҭоит, убри азыҳәаны исҳәар сҭахуп сара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа абарҭ рҩызцәа аконкурсқәа ҳзеиҿызкаауа. Аицлабра ахәыҷқәа аднаԥхьалартә еиԥш х-етапкны имҩаԥысуеит: апублицистика, асахьаркыратә ԥхьара, аиллиустрациа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Чингелиаԥҳа лажәақәа рыла, абасала аицлабра ашьақәыргылара иара ахаҭабзиара ҳаранакуеит, насгьы ахәыҷқәа еиҳа аинтерес днаркуеит. Сынтәа абри аҵарашықәс иалагӡаны ҳашколқәа рҟны имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусхкқәа, аиубилеи программа иақәыршәаны. Иахьатәи алитературатә конкурс «Акалам аԥышәара» ашкол хәыҷқәа еицлабуеит еиуеиԥшым аноминациақәа рыла. Иреиуеит ахыҭҳәаа атемала ирҿиамҭақәа рҟынтәи, аиллиустрациақәа рконкурс ҟалоит, асахьаркыратә ԥхьара. Иреиӷьу арҵаҩцәа алкаахоит, урҭ иранашьахоит аҳамҭақәа, аԥхьахәқәа. Аӡбаҩцәа ирыӡбоит иреиӷьу арҵаҩцәа алырхыр. Аицлабрақәа ах-етапкгьы ирылахәын акомандақәа рҟынтә аӡәаӡәа. Аҵаҩцәа рыдҵа анагӡаразы рылшареи ргәырҵҟәылеи аадырԥшыр акәын. Апублицистикатә номинациаҿы иқәгылаз ашкол хәыҷқәа хазы ауадаҿы иуан. Дара дҵаны ирыдын Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа рҟынтә ирыдгылаз атемақәа рахьтә еиҳа ирзааигәоу акы алхны аҩра. Уи иазҵәаз сааҭк рыҽҭагӡаны атема аадырԥшыр акәын. Аноминациа асахьаркыратә ԥхьара акәзар, араҟа ашкол хәыҷқәа еилыкка Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа ирыԥхьон. Ажәа хыҵырҭак аҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩа ԥҵәароуп, ажәа ашә еилаҵароуп, ажәа ныҟам ашәа нҵәароуп. Аиллиустрациатә номинациа ала ашкол хәыҷқәа иҭырхуан Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа шьаҭас измаз асиужетқәа. Ашкол хәыҷқәа рдыррақәа раарԥшышьа ахәшьара арҭон аӡбаҩцәа. Аицлабра «Акалам аԥышәара» иаҭааз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа, актиорцәа, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҭаацәа ашкол хәыҷқәа разыҟаҵара, рбызшәа аҳаҭырқәҵашьа ахә ҳаракны иршьеит. Зегь ҭабуп расҳәарц сҭахын, абри ахәыҷқәа ибзиаӡаны иаԥхьоит, са сгәанала, иажәеинраалақәа ибзиаӡаны, са исгәаԥхеит. Ҭабуп. Аицлабра ахыркәшамҭаз иҟаҵан аихшьаалақәа. Апублицистикатә номинациаҿы актәи аҭыԥ еиҩыршеит Аҟәа ақалақь актәи абжьаратә школи Гагра араиони, аҩбатәи аҭыԥ Гәдоуҭа, Аҟәеи араионқәа, ахԥатәи аҭыԥ еиҩыршеит араионқәа Гали Тҟәарчали. Аиллиустрациатә номинациаҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҟәа ақалақь, аҩбатәи аҭыԥ еиҩыршеит Очамчыреи Гали ркомандақәа, ахԥатәи аҭыԥ Аҟәатәи актәи ашколи Гаграаи Тҟәарчалааи ркомандақәа. Аноминациа асахьаркыратә ԥхьараҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит Тҟәарчалаа, аҩбатәи Аҟәааи Гаграаи, ахԥатәи аҭыԥ Галааи Гагратәи алицеи-интернати. Ҳамидан Гәымԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.